La empatía Empathie es la capacidad de poder meterse en el dolor de los demás. is de capaciteit om de pijn van de ander te voelen. No es solo ponerse en los zapatos del otro. Het is niet alleen je verplaatsen in de Le schoenen queda van de corta ander. esa definición. Want die definitie schiet te No solo es kort. ponerse en el lugar, ni entender al otro. Het is niet alleen elkaar begrijpen. Empatía Empathie es una palabra compuesta. is een woord dat bestaat uit twee delen. En quiere decir dentro. En binnen, Y in. pathos del griego quiere decir sentimiento, dolor. Pathos in het Grieks, gevoel, pijn. Empatía es, Empathie is dus dígalo conmigo, meterse en el dolor del otro. de pijn van een ander Dele fuerte el voelen. aplauso al Señor. La familia de Gary, Mary y Andrea De familie van Gary, Mary en Andrea transitaban en un tren waren onderweg in een trein y ya se introducían en los lugares pantanosos de Louisiana, Estados Unidos. en ze introduceerden zich in gevaarlijke plekken Pero no sabían in de Verenigde Staten, maar zij que wisten un niet barco había accidentado un puente por donde el tren tenía que pasar. dat er een boot was die gebotst was tegen de treinrails. Cuando cruzaron por allí, En toen ze daar langs moesten, el tren se desplomó. stortte de trein neer. Los padres hicieron todo lo posible por salvar a su hija. De ouders deden alles wat mogelijk was om de Y tan solo dochter lograron pasar la niña a Andrea a los socorristas cuando su vagón se desplomó y ellos te murieron. redden. En dit konden ze net doen voordat zij stierven. Hay una ley en la vida Er is een wet in het leven. que se llama la ley de la supervivencia. En dat heet de wet van de overlevings. Todo nuestro cuerpo se prepara y hace lo indecible para sobrevivir a cualquier situación. Mechanisme. En dit is een mechanisme om te overleven in gevaarlijke situaties. Toda la naturaleza. Heel de natuur laat dit zien. Las moscas, cuando usted intenta matarlas, vuelan. De vliegen, die vliegen weg wanneer je ze wil doodmaken. Los ratones se enfrentan a los gatos, sus predadores. De muizen gaan de strijd aan tegen de katten. Y De aún vervolgers. usted acorralaría a un ratón, él se le enfrentaría cuando no viera lugar de escape. En ook gaat u misschien achter een muis aan. Hij zal vechten voor zijn leven. La ley de la supervivencia. Het is de wet van de overlevings. Pero ¿sabía usted Maar weet u que un cuerpo debajo de los escombros después de un terremoto puede durar días sin comer y sin beber? een lichaam onder de stukken van een aardbeving kan overleven zonder voedsel? Porque hay una ley que dice Omdat er een wet is dat zegt que hacemos lo indecible para mantenernos con vida. dat wij doen wat onmogelijk is om levend, Ahora bien, om te kunnen leven. En nu goed, hay algo que supera la ley de er is supervivencia iets wat krachtiger is dan de overlevingsinstinct. y se llama el amor. En dat heet liefde. Esa capacidad de autoinmolarse para salvar a quien amamos. De capaciteit om zelfs je leven te geven om degene wie wij lief hebben te redden. Los padres de Andrea no lo pensaron dos veces. De ouders van Andrea die dachten het niet 2 keer na. En el momento de la crisis, Op het moment van de crisis, por el amor intrínseca, instintivamente, hacemos lo que el amor nos impulsa a hacer. door de liefde die zij hadden voor Andrea, deden ze wat zij deden. Un padre no lo va a pensar dos veces cuando se ve en peligro para salvar a sus hijos. Een ouder denkt er niet 2 keer erover na om de kinderen te redden. El amor, el sentimiento supera a la ley del instinto de supervivencia. De liefde is krachtiger dan het overlevingsinstinct. Como líderes. En als leiders, Y cuando hablo de líderes, no estoy hablando de aquellos que tienen un título. en wanneer ik zeg leiders, heb ik niet over mensen met een titel als leider. Todos los que hemos sido hechos a la imagen de Dios, Want ieder die gemaakt is naar Gods evenbeeld, tenemos una encomienda, hebben een taak gekregen. vivir para el otro, En dat is leven voor de ander. meternos en el dolor del otro. De pijn voelen van een ander. Hay un sentimiento de satisfacción cuando asistimos a otros, Er is een gevoel van cuando voldoening wanneer wij servimos a otros, anderen helpen en cuando dienen. vemos a alguien en la calle caminando porque se le quedó el auto, instintivamente nos detenemos.
Wanneer we iemand op straat zien lopen, queremos preguntarle, ¿qué te ha pasado? dan willen we vragen, wat is er Si es gebeurd? necesario subirle en el auto, si vamos en el auto, y llevarlo hasta la gasolinera para conseguirle gasolina. Als het nodig is, diegene brengen tot het punt waar hij geholpen kan Esos son worden. los sentimientos, las emociones que debemos cultivar. Dat zijn de gevoelens, de emoties die wij moeten ontwikkelen. La empatía, Empathie. la capacidad de meternos en el dolor del otro. De capaciteit om de pijn van een ander te Sentir con voelen. él, dolernos con él, Meevoelen. a fin de levantarlo. Om diegene te helpen. La empatía hace Empathie maakt que una persona abandone la comodidad de un reino, de un palacio, dat een persoon het paleis verlaat para irse a ayudar a reconstruir la ciudad arruinada de sus hermanos. om te gaan helpen de muren op te bouwen van de stad van de Eso fue broers en zusters. exactamente lo que hizo Nehemías. En dit was precies wat Nehemia deed. Abandonar el palacio al lado de Artajerjes Hij verliet het paleis van de koning para volver a Jerusalén Artaxerxes a om reconstruir las murallas de Jerusalén. terug te keren naar Jeruzalem om de muren op te bouwen. Por favor, venga conmigo al libro de Nehemías, capítulo 1. Laten we lezen in Nehemia 1. El libro de Nehemías, capítulo 1, desde el versículo 1 hasta el 4. Vanaf vers 1 tot met 4. Las emociones que deben despertarse en un líder empático. De emoties die moeten aanwakkeren in een empathische leider. Dice la palabra de Dios. We lezen Palabras de Nehemías, hijo de Acalías. 1. Aconteció en el mes de Quisleu, en el año 20, estando yo en Susa, capital del reino, que vino Anani, 2. uno de mis hermanos, con algunos varones de Judá, y les pregunté por los judíos que habían escapado, que habían quedado en la cautividad, y por Jerusalén. 3. Y me dijeron, el remanente, los que quedaron en la cautividad allí en la provincia, están en gran mal y afrenta. Y el muro de Jerusalén derribado y sus puertas quemadas a fuego. Cuando Fear. oí estas palabras, me senté y lloré. E hice duelo por algunos días y ayuné y oré delante del Dios de los cielos. Empatía. Empathie. La capacidad de abandonar un palacio para ayudar a reconstruir una ciudad en ruinas. In staat zijn om het paleis te verlaten om te gaan helpen een muur op te bouwen. El contexto histórico en el que nos encontramos. En het historisch context Nehemías, is dat Nehemia, al igual que un grupo grande de los judíos, fueron deportados, llevados hasta Caldea o Babilonia como esclavos. net als een grote groep Joden, werden gebracht naar Babylonië als Fueron slaven. encadenados, Geketend. uno detrás del otro. Eén achter de andere. Hicieron lo que llamamos una fila india. Ze deden een rij. Lo unieron por las narices, por garfios. Ze werden vastgebonden aan Nos hun hicieron neuzen. trasladar y de quedar totalmente en destierro. Se Unas werden- tierras que Dios había prometido Ze para su werden pueblo. overgebracht. Los años habían pasado. En de jaren gingen voorbij. Hombres como el profeta Daniel había sido llevado en cautiverio. Mannen zoals de profeet Daniel werd ook gevangen genomen. Pero Dios se había encargado de levantar profetas y promesas Maar God had ervoor gezorgd dat de profeten opstonden om beloftes para te que su pueblo no proclameren. fuese raído de la tierra. Zodat het volk niet volledig vernietigd zou worden. Uno de los profetas que quedaron en Jerusalén, En een van de profeten die el overbleven in profeta Jeruzalem Jeremías, was de profeet había Jeremia. anunciado por palabra de Dios, Hij had aangekondigd door dentro God de 70 años, dat in 70 jaar Dios volverá a visitar a su pueblo. God het volk weer zou Y bezoeken. por imposible que parezca, En hoe onmogelijk het ook por leek, difícil que parezca, hoe moeilijk het ook leek, aunque el imperio que los ha llevado cautivo sea el imperio más poderoso de la tierra, ook al was dat het meest machtige rijk van die tijd, se encontraban bajo el poderío del gran want ze Nabucodonosor. bevonden zich onder de macht van de koning Nebukadnezar. Los babilónicos habían sido sustituidos y vencidos por los medos y los persas. De Babyloniërs werden verslagen door de Medes en Los Persen. años habían pasado. De jaren gingen La voorbij. profecía de Jeremías De profetie van Jeremia estaba a punto de cumplirse. was op het punt vervuld te El worden. profeta Daniel En profeet Daniel dice que él, inquietado por el Espíritu Santo, zegt dat hij bewogen door de Heilige indagó Geest acerca de la palabra profética que Jeremías había dado. het profeet van
Jeremia ging onderzoeken. Y cuando él vio que se estaban a punto de cumplir los 70 años, De profetie. En toen die 70 jaren waren Daniel vervuld, capítulo 9 empieza a orar begint hij te bidden. para que Dios Zodat manifieste el cumplimiento de su promesa. Het woord en de belofte vervult. Oye lo que te voy a decir. Luister goed naar wat ik ga zeggen. Dios es un gemeente. Dios de misericordia. God is een God van genade. Dios no retiene para siempre el enojo. God wordt niet altijd voor eeuwig boos. Cualquiera que sea la imagen que te han presentado de Dios, Welke het beeld dan ook is dat ze hebben getoond van God. si no te han revelado un Dios de misericordia, Als ze geen God van genade Un hebben Dios de openbaard, amor. van liefde, un Dios fiel die trouw is, que se agrada die zich behaagt en perdonar y en bendecir a su pueblo, zijn volk te zegenen en te la imagen vergeven, del Dios que te han mostrado es equivocada. dan is dat beeld dat u hebt over God verkeerd. Dios se complace God behaagt en zich hacer misericordia. om genadevol te El zijn. profeta Miqueas dice en sus profecías De profeet que Micha Dios zegt, es como tú, welke God que is zoals u, perdona el pecado de su die remanente, de zonde vergeeft van que de no gevangenen, retiene para siempre su enojo, de overgeblevenen, porque se deleita en hacer want u misericordia. behaagt zich om genadevol Nuevas te son zijn. cada mañana. Oh Jehová, grande es tu fidelidad. Démele fuerte el aplauso al Señor. Nieuw is uw genade elke ochtend. Dios había inquietado por la oración de hombres como Daniel, y uno se había levantado, Ciro el Grande, el principal persa, y dio un edicto para que el pueblo regresara en libertad a Jerusalén. Cyrus was opgestaan en gaf een decreet zodat het volk weer terug zou keren naar Israël. Pero luego lo canceló. Maar daarna annuleerde hij het. Entonces Daniel, En Daniel dan, Darío, Darius dan, al lado de quien Daniel el profeta trabajó por mucho tiempo. ¿Recuerdan? Naast Aquel que degene fue el que puso a Daniel en el foso de los met leones. wie Daniel te werk ging, hij die Darío hem stuurde naar het brandende oven. Rectificó, Darius pero no hubo un pueblo que hiciera nada. bevestigde dit decreet, maar het Aunque volk Dios deed movió niets. a los poderosos, a los emperadores, Ook al bewoog God het hart van de, nadie llevó a koningen. cabo el cumplimiento bracht niemand de de lo que vervulling Dios había hecho. van wat God gedaan had. Aunque Dios es un Dios de misericordia, Ook al is God een God van aunque genade. Dios es un Dios de misericordia, de amor, y que Van se liefde. goza con restaurar, perdonar, levantar, En dat hij zich behaagt wanneer hij herstelt. para que la palabra de vergeeft. Dios se cumpla, hay hombres que necesitan levantarse y hacer que la palabra se lleve a cabo. Zodat het woord vervuld wordt, is het nodig dat mannen en vrouwen opstaan, zodat het woord vervuld wordt. Este es el tercer edicto. En dit is dan het derde decreet. Ahora es Artajerjes En nu is het de koning, quien Artaxerxes, permite una vez más die permitteert que el pueblo de Israel vuelva a Jerusalén. dat het volk van Israël terugkeert naar Yo Jeruzalem. quiero mostrarles a ustedes cómo se llevó a cabo. En ik wil jullie laten zien hoe dit te werk ging. Para eso fue necesario que ciertas emociones se despertaran. Het was nodig dat bepaalde emoties aangewakkerd werden. La primera de ellas, En de eerste van que die deben despertarse para que la palabra de Dios se cumpla, es el interés. is de interesse in de rest. Nehemías Nehemia se interesó interesseerde zich en la condición de su pueblo. in de toestand van zijn volk. Para que seamos empáticos, necesitamos despertar el interés por los demás. Zodat wij empathisch kunnen zijn, moeten wij de interesse in anderen opwekken. Nehemías se Nehemia interesó al preguntar deed dit en vroeg qué de la situación de Jerusalén. hoe het ging met Jeruzalem. ¿Cómo están mis hermanos? Hoe gaat het met mijn broeders en zusters, vroeg ¿Cuál es hij. la suerte que les ha tocado vivir? Welk is het geluk die zij nu meemaken in ¿Cómo leven? están? Hoe gaat het met ze? Cuando nos interesamos en la vida de otros, Wanneer wij ons interesseren in het leven van es anderen, porque queremos ser parte de la vida de los demás. is het omdat wij deel willen zijn van het leven van een ander. Al preocuparnos, al Wanneer informarnos, wij ons al no quedar informeren, indiferente acerca de la situación de los demás. niet onverschillig blijven voor de mensen, Con ello estamos diciendo, dan zeggen wij hiermee: quiero ser parte de tu vida. ik wil deel zijn van jouw leven. Quiero relacionarme Ik contigo. wil deel uitmaken van jouw No soy leven. indiferente a tus Ik ben necesidades. niet onverschillig Porque tegenover je cuando nos noden. ocupamos de la necesidad de los Want demás, wanneer wij zorgen voor de noden van Dios de se rest, ocupará de las nuestras. zorg God voor Vamos, onze denle un codazo noden. al que está a su lado. Dígale, si te ocupas de las necesidades de los demás, Zeg tegen degene naast u: Dios se ocupará de las tuyas. wanneer u zorgt voor de anderen, zorgt God voor u.
hemos sido diseñados. We zijn geschapen. Nuestro cuerpo dice Ons lijf zegt que las emociones superan hasta la razón. dat de emoties zelf verder gaan dan het geweten. Cuando una Het persona verstand. se asusta, Want wanneer iemand schrikt bijvoorbeeld, el flujo sanguíneo desaparece del rostro y se va a los pies. bloedsomloop die stopt bij het gezicht en gaat naar de voeten. Por eso es que se le pone el rostro pálido a la gente cuando se asusta. En daarom worden de mensen bleek wanneer ze schrikken. Y lo habilita En maakt hem in staat como para salir corriendo. om weg te rennen. El flujo corre a los pies. Bloedsomloop is dan bij de voeten. Las emociones como el dolor o el enojo Of de emotie als verdriet en woede hacen que el flujo sanguíneo corra a las manos. maakt dat de bloedsomloop heftiger wordt Por bij de eso algunas handen. personas cuando se enojan golpean, En daarom slaan mensen wanneer zij boos Estrallan. worden. Sommige mensen. rompen lo que tienen a las Ze manos. vernietigen wat ze in handen hebben. De igual manera, cuando alguien se asusta, En op dezelfde manier wanneer iemand schrikt. frunce las cejas, Je ziet de wenkbrauwen abre los fronsen. ojos queriendo percibir mayor información y luz. De ogen worden geopend om meer informatie en licht te krijgen. Así hemos sido diseñados por Dios. Zo zijn wij geschapen door God. Dios ha hecho de nosotros seres empáticos, God heeft van ons empathische mensen gemaakt. inclinados a la necesidad de los demás. Om te kunnen voelen met de El rest. amor por los demás, las emociones superan inclusive a la razón, llevándonos a hacer cosas De liefde gaat veel verder dan het verstand en sin maakt pensarlo. dat wij dingen doen zonder hierbij na te denken. Debemos despertar ciertas emociones, We moeten bepaalde emoties opwekken, como el aanwakkeren, amor, como la opwekken. misericordia, Zoals liefde, como el genade, interés interesse por los demás. voor de rest. Porque Dios Want God así nos ha creado heeft ons zo para geschapen revelar su gloria. om zijn glorie te Su openbaren. carácter, su naturaleza te ha sido dada para manifestar su amor. Tú eres el instrumento para manifestar la gloria de U Dios. bent het instrument om Gods glorie Yo te esperaba laten que usted schitteren. levantara sus manos y diera un gloria a Dios Glorie aan God. al saber que Dios ha depositado su tesoro en vasos de barro. God heeft zijn schat in u gelegd. Mi condición no determina mi destino. Mijn toestand bepaalt mijn bestemming niet. Yo puedo estar depresivo y no ser un depresivo. Ik kan depressief zijn, maar niet een Yo depressieve puedo iemand estar zijn. pasando por una depresión sin ser un depresivo. Ik kan een depressieve situatie Porque meemaken mi zonder situación no depressief te zijn. determina mi destino, Want mijn situatie ni bepaalt determina mi mijn bestemming propósito. niet. Ook niet mijn doel. Yo puedo estar enfermo llorando y ministrando sanidad a otros que están con- enfermos y Dios sanarlos. Ik kan ziek zijn en bidden voor anderen die ziek zijn. Porque en God Dios kan ze nos ha genezen. creado como instrumentos para hacer el bien. Want Hij heeft ons geschapen om het goede te Yo doen. puedo estar enseñando cosas que yo no entiendo a veces. Ik kan dingen onderwijzen die niet eens ik begrijp. Fuiste creado U bent geschapen para amar, para interesarte, om lief te hebben. para meterte en el dolor Om interesse te tonen. de los En de demás. pijn van de Y rest cuando tú te te metes en nemen. el dolor de los demás, wanneer u dit doet, Dios va a respaldarte, Dios va a ungirte, Dios va a bendecirte, Dios va a usarte, Dios va a glorificarse a través de tu vida. Zal God Si u lo vas a zegenen. glorificar, vamos a darle fuerte el Gebruiken aplauso al en Señor. zich verheerlijken in u. Aleluya. Halleluja. Tenemos la victoria asegurada. De overwinning is verzekerd. Por más debilidades que yo tenga, Hoeveel zwaktes ik ook heb. si Dios es conmigo, Want als God met mij is, ¿quién dan wie? contra ti? Wie tegen u? Vamos, dale fuerte el aplauso al Aleluya. Señor. Aparte del interés, Naast de interesse debemos despertar la moeten wij compasión. compassie opwekken. Nehemías dice, Nehemia zegt, cuando oí la situación de mis hermanos, toen ik hoorde over de situatie van mijn cuando me broeders, enteré de que Jerusalén, toen ik wist dat Jeruzalem, sus murallas estaban derribadas, dat de muren vernietigd waren, sus puertas estaban quemadas. dat de poorten verbrand waren. ¿Puede usted visualizar la condición de esa ciudad? Kunt u de toestand van deze stad visualiseren? Una ciudad sin muralla quería decir que era una ciudad indefensa, Een muurloze stad betekent een onbeschermde stad. expuesta a la conquista,
blootgesteld al in sabotaje, gevaar al robo, om verroverd al en gestolen crimen te de las worden demás naciones. door de rest. Puede usted oler Kunt u ruiken sus puertas quemadas, humeando todavía. dat de poorten met Dice el vuur texto, verbrand waren. cuando oí en la situación de mi tierra, Het gebeurde toen ik deze woorden hoorde, zegt Nehemia, me senté dat ik ging zitten y lloré. en begon te huilen. De la misma forma que reacciona nuestro cuerpo cuando nos atemorizamos al correr el flujo sanguíneo a las extremidades. Op dezelfde manier dat ons lijf reageert wanneer wij angstig worden, El dolor reageren wij ook zo op de hace pijn. que el flujo sanguíneo se vayan de las extremidades y no tenemos fuerzas para Het mantenernos en pie. Dat de bloedsomloop niet meer bij onze benen komen en dat we dan verzwakken. Una de las películas preferidas, lindas, de esas que uno se queda con ella de por vida, Een van mijn lievelingsfilms es la película de Salvando al Soldado Ryan. is de film die gaat over het redden van een soldaat, soldaat Ryan. Hay varias escenas. Esta película fue tan bien hecha, fue tan emotiva, En het was zo'n prachtige film. que una de mis escenas favoritas consiste En een van mijn favoriete cuando scènes se percatan que 4 hermanos han ido a la guerra is toen 4 broers naar de oorlog waren gegaan. y notan que uno de los caídos En ze merken dat een van degenen die tenía el mismo apellido gestorven was dezelfde achternaam y de had. los 4, 3 habían muerto. En van de 4 waren er 3 gestorven. ¿Cómo darle una noticia a una madre de que 3 de sus 4 hijos Hoe kan je sus zo'n 4 nieuws hijos brengen han muerto? aan een moeder dat 3 van haar 4 Y es esa zonen escena gestorven zijn? cuando comienza abriéndose una puerta En je ziet in de film hoe de y deur se ven los geopend wordt. pies de una madre En je ziet de voeten van een moeder que sale al porche, a la die galería, naar de voorkant gaat van haar y huis. ve un vehículo que viene del gobierno En ze ziet een voertuig van de regering komen recorriendo la granja para llevarle la mala noticia. om het slechte nieuws te brengen. Y cuando ella se sospecha En toen zij al dacht wat uno ze de kwamen sus vertellen, hijos dat één van haar zonen ha muerto, gestorven is, a ella se le ve desplomarse zie je hoe zij op de grond valt para esperar la triste noticia. om het slechte nieuws te horen. Pero la noticia no es que uno de sus hijos había muerto, En het was niet alleen het nieuws dat haar zoon was Ni dos. gestorven, of 2, es que de 4, maar van de 4, 3 habían muerto. 3 waren Toda la gestorven. película consiste en salvar al único que le queda vivo. En de film gaat erom dat ze redden de laatste die overgebleven was, de enige. Empatía. Empathie. Hacer que el dolor del otro no nos deje quedarnos de pie. Maken dat de pijn van een ander ons niet laat Que el staan. dolor de los demás nos haga perder a nosotros mismos la fuerza. Dat wij de krachten verliezen door de pijn van een ander. Cuando oí la situación de mi pueblo, Het gebeurde toen ik deze woorden hoorde. me senté Ging ik zitten, zei y Nehemia. lloré. En begon te huilen. Hice duelo Ik bedreef enkele dagen Ayuné. rouw. Terwijl ik voor het aangezicht y oré. van de God van de hemel vastte en bad. Eso es meterse En dit betekent het en el dolor de los demás. om de pijn van de ander te nemen. 2 veces 2 keer registra toda la Biblia que Jesús lloró. 2 veces. zien we in de Bijbel dat Jezus huilde. La primera de ellas, De eerste van die cuando Lázaro murió. was toen Lazarus stierf. Uno pensaría En je zou denken que Jesús lloró por Lázaro. dat Jezus aan het huilen was door het Pero si verlies van usted Lazarus. cuidadosamente lee la historia en Juan capítulo 11, Maar als u aandachtig gaat lezen wat in Johannes la 11 historia staat, nos narra 12, que dan cuando vertelt Jesús het llegó cerca de la aldea, dat toen Jezus daar kwam in het dorp, le dijeron a Marta, Martha werd verteld, Jesús está afuera. Jezus is Y buiten. ella sale corriendo. En Martha die rent naar Y buiten. lo primero que hace es tirarse a los pies del maestro y decirle, maestro, Eerste wat zij doet is aan de voeten van si Jezus hubieras komen estado en aquí, mi zeggen, hermano no hubiera muerto. Meester, als je eerder was gekomen, was mijn broer niet Y esa gestorven. Marta, quien Jesús le revela, En dan Martha openbaart Marta, Jezus, Martha, yo soy ik ben la resurrección y la vida. de opstanding El en que het cree en mí, leven. aunque esté muerto, Degene die in mij gelooft, vivirá. ook al is hij La gestorven, resurrección zal de hij Jesucristo leven. es la garantía. De opstanding van Jezus de is la de vida garantie eterna. van het eeuwig leven. La resurrección de Cristo De opstanding
opstanding es van lo que Jezus hace diferente al evangelio de toda religión. is wat het evangelie anders maakt dan Todas las religie. religiones Alle religies están basadas en una filosofía, zijn gebaseerd op een en el filosofie. pensamiento de un hombre, De gedachtegang de van un een man, filósofo, de un van een pensador. filosoof, een Pero el denker. evangelio de Maar het Jesucristo, evangelie van Jezus sin la Christus resurrección de Cristo, no es nada. stelt niks voor zonder de La opstanding. resurrección de Jesús De opstanding van es la Jezus base is de de basis toda nuestra fe. van ons geloof. Pablo le dice a los Corintios, primera de Corintios 15, Paulus zegt tegen de Corinthiërs, si Jesucristo no resucitó, als Jezus niet was es opgestaan, vana nuestra dan fe. is ons geloof Si voor niks. Jesucristo no resucitó, Als Jezus niet is aún opgestaan, estamos en delitos y en pecados. dan zitten wij nog Si steeds Jesús gevangen in no zonde. resucitó, Als Jezus niet is opgestaan, comamos y bebamos que mañana moriremos. laat het dan eten en drinken, Si want morgen Jesucristo zullen wij no sterven. resucitó, Als Hij niet is opgestaan, tampoco nosotros resucitaremos. dan zullen wij ook niet opstaan Ahora uit de bien, dood. Nu goed, Jesús Jezus ha resucitado. is werkelijk Es la opgestaan. base de nuestra salvación. Dat is de basis van Es onze la base del verlossing, perdón de nuestros van de pecados. vergiffenis van La onze resurrección zonde. de Jesucristo es la garantía Het is een garantie de que Él venció la muerte Dat Hij de dood y heeft que Él overwonnen. ofrece esperanza en hoop a brengt todo pecador. aan ieder Jesús, die in hem gelooft. Jesús Jezus es la única esperanza de gloria, is de enige hoop van porque glorie. Él resucitó y venció la Want muerte. Hij is opgestaan en heeft Si de alguien dood va a glorificar overwonnen. el nombre de Jesús, Halleluja. levante su mano y hágalo ahora. Aleluya. Halleluja. Jesús Jezus ha resucitado. is Es opgestaan. nuestra esperanza de gloria. Dat is onze glorieuze Por Él hoop. tenemos vida, Door hem hebben wij leven. vida nueva, Nieuw leven. vida abundante Leven in y vida overvloed. eterna. En eeuwig Alabado leven. sea el nombre de Jesucristo. Halleluja. Jesús es la resurrección y la vida. Jezus is de opstanding en het leven. Jesús no lloró por Lázaro. Jezus huilde Lazarus niet. Lee el texto. Lees de tekst maar. Porque entonces le preguntó por María. Want hij vroeg Y voor María Maria. sale corriendo. En Maria komt Y hace exactamente lo mismo. en doet precies hetzelfde. Se lanza a los pies del maestro y le Als dice, Martha. maestro, Ze komt bij de voeten van Jezus si en hubieras zegt, estado "Meester, aquí, mi hermano no hubiera muerto. als je eerder was gekomen, was mijn broer niet Y gestorven." entonces dice, En dan zegt Jezus, al Jesús ver a María dan staat er, toen Jezus Maria zag, llorando. huilde hij. ¿No le ha pasado a usted Is het u niet overkomen ir a un funeral? dat u naar een begrafenisdienst gaat, Quizás usted no begraafplaats, tenía una relación estrecha con el difunto, afscheidsdienst, dat u misschien de overledene niet kent. pero al usted ver el dolor de los demás, Maar op het moment dat u de pijn ziet van de rest, usted se mete en el dolor de ellos neemt u dat gevoel over, het verdriet. y llora con ellos. En u huilt met hen. ¿A qué le ha pasado? Ik weet zeker dat het u overkomen is. No conocía al difunto, U kent de persoon die gestorven pero is al niet. usted ver la situación de los demás, Maar omdat u de pijn ziet, de fue situatie van de rest. exactamente lo que le pasó a Jesús. En dat is wat Jezus Él overkwam. es la resurrección. Hij is de opstanding. Él sabe que va a resucitar a Lázaro, Hij weet dat Lazarus zal opstaan uit de pero al dood. él ver Maar toen hij a María llorando Maria zag y huilen a todos los que le rodeaban llorando, en de mensen daar, dice la Biblia, huilde hij ook, zegt de Bijbel. Jesús lloró. Jezus huilde. El dolor entró al cielo De pijn kwam in de hemel. por primera vez, Voor het eerst. porque al Señor no le es indiferente Want de Heer is niet onverschillig el dolor de los demás. voor de pijn van de rest. Tus lágrimas, Uw tranen, tu dolor, uw pijn Él se mete worden gezien en tu dolor door Hem. y llora contigo Hij huilt met y u. sufre contigo Hij heeft pijn samen met y se u. duele contigo. Hij heeft het verdriet samen met Al u. ver el dolor de ella, Toen hij de pijn zag van Maria, Jesús lloró con ella. huilde Jezus met haar. Entonces la gente dijo, En de mensen zeiden toen, mirad kijk cómo le amaba.
Hoe hij haar lief heeft. Miren cómo Jesús le amaba. Kijk hoe Jezus hem lief heeft. Cuando tú te metes en el dolor del otro, Wanneer u de pijn van de ander la neemt, gente sabrá zullen de que mensen tu weten amor por ellos es genuino, dat uw liefde voor hen oprecht is. que no quieres nada a cambio, Dat u niks wil. que le amas tal y como son. U houdt van hen zoals ze zijn. Emociones, Emoties, sentimientos, gevoelens que en estos tiempos el mundo necesita que tú y yo despertemos. die de wereld nodig hebben dat wij aanwakkeren. El mundo se vuelve cada día más indiferente, De wereld wordt steeds meer Más en meer egocéntrico. onverschillig. más Egocentrisch. interesado. Geïnteresseerd in zichzelf. La profecía dice que el amor de muchos en los postreros tiempos se enfriará. De profetie die zegt dat de liefde van velen zal Las continuas balaceras por jóvenes, escuelas, en Je discotecas, ziet en todas partes, nos dice, jeugdcriminaliteit. De criminaliteit in vele verschillende plekken. Scholen, el discotheken. mundo está en En het crisis. vertelt ons dat de wereld in Se crisis is. necesita gente diferente, We hebben mensen nodig die het que verschil no solo maken. piensen en sí mismos, Die niet sino alleen que se metan aan zichzelf en el dolor de denken, los demás. maar de pijn van de rest La neemt. palabra emoción Het woord emotie viene del latín komt van het Latijn movere, movere. que quiere decir actuar, En dat betekent handelen, moverse. beweging. Uno no puede meterse en el dolor del otro y quedar de brazos cruzados. Je kan de pijn van een ander niet overnemen en dan met je Si yo armen no over hago elkaar nada, blijven. Als ik entonces no niks soy doe, empático. dan ben ik niet empathisch. Por eso es que cuando Nehemías Daarom is het zo dat toen Nehemia hace duelos, in rouw gaat ayuna en vast y ora, en bad, cuando se presenta delante del rey. toen hij voor de koning kwam, Nehemías capítulo 2 versículo 5. Nehemia 2, Dice, 5. como nunca había estado triste en la presencia del rey. Ik was nooit eerder verdrietig Él me voor de preguntó, koning. En hij vroeg mij, ¿qué te pasa, Nehemías? wat is er, Nehemia? ¿Qué te pasa? Wat is er? Cuando usted ora, Wanneer u bidt, Dios abrirá una puerta. zal God een deur openen. Cuando usted ayuna, Wanneer u vast, esté preparado, wees dan voorbereid. porque Dios va a abrir una puerta. Want God zal een deur openen. Dios había oído la oración de hombres como Daniel. God heeft het gebed van Se Daniel habían declarado verhoord. edictos, Er waren decreten verklaard. pero saben que nada había acontecido. Maar niks gebeurde er. Se necesita estar preparado. We moeten voorbereid zijn. Dios va a abrir una puerta. God zal een deur openen. Dios va a darte una oportunidad. God zal een kans geven. ¿Cuántos creen que cuando usted ora hay algo que acontece? Hoeveel weten dat wanneer u Cuando bidt usted er iets ora algo se gebeurt? activa. Iets wordt geactiveerd. Cuando usted ora debe de estar a la expectativa porque la oportunidad se va a presentar. U moet klaar zijn voor de kans, want die zal Y komen. camarón que se duerme, En als u slaapt, se lo comen a la barbecue. dan zal de kans voorbij lopen. Usted tiene que estar listo. U moet klaar zijn. Conozco un pastor que había una sequía en su ciudad Ik ken een voorganger die vertelde dat er een droogte was in de y stad convocó waar la hij was. iglesia a orar en la montaña para que Dios mandara lluvia. En ze gingen bidden op de berg zodat God regen zou Y cuando la iglesia se uitstorten. convocó, que iban a subir a la montaña, En toen de gemeente bijeen was gekomen om naar de berg te gaan, el único que llevaba paraguas era el pastor. de enige die een paraplu meenam was de voorganger. Y les dijo, es que ustedes no tienen fe. En hij zei, waar is jullie geloof? ¿Dónde está vuestro paraguas? Waar is jullie paraplu? Porque si subimos la montaña Want als wij de berg opgaan y oramos por en lluvia, wij bidden voor ¿sabe lo regen, que va a pasar? weet je wat er gaat gebeuren? Dios va a mandar la lluvia Het gaat y regenen. ustedes se van a mojar. En jullie zullen nat Así que a worden. buscar todo el mundo su paraguas. Dus zoek je paraplu op. Cuando usted ora, Wanneer u bidt, debe de estar listo. moet u klaar Porque staan. Dios solo bendice Want God zegent lo que slechts haces. wat u doet. Si no haces nada, Als u niks doet, cuando ores, wanneer u no va a bidt, pasar nada. zal er niks gebeuren. Pero Nehemías Maar Nehemia oró y cuando le preguntaron, bad. En toen de cuando koning se le vroeg, presentó la toen oportunidad, de kans kwam, lo primero que dijo fue, het eerste wat hij zei was, envíame a mí. stuur mij. Pero Nehemías, Maar Nehemia, tú eres carpintero,
Ben jij een timmerman? No soy carpintero. Nee, ik ben geen timmerman. Nehemías, Nehemia, tú eres albañil. ben je een bouwvakker? No soy albañil. Nee, dat ben ik niet. No tengo un solo callo en mis manos. Ik heb niet eens een blaar op Lo mijn único que handen. he hecho durante este tiempo es servir la copa del rey y comerme la comida y beberme el vino del rey. Het enige wat ik heb gedaan is het eten dienen voor de koning. No tengo callos. Ik heb geen blaren aan No he mijn handen. trabajado con mis manos. Ik heb niet hard gewerkt met mijn handen. Pero ¿cómo puedo yo estar gozoso? Maar hoe kan ik mij verblijden? ¿Cómo puedo yo estar tranquilo en este palacio? Hoe kan ik hier gerust zijn in dit paleis? Si la empatía me hace meterme en el dolor de mis Terwijl hermanos. de empathie maakt dat ik de pijn Mis voel van mijn hermanos broeders. están en afrenta, Mijn broeders hebben het en moeilijk. gran dolor. Ze zijn in groot Yo verdriet. estoy dispuesto a dejar el Ik palacio. ben bereid om het paleis achter mij Envíeme a te mí laten. Stuur y mij. deme cartas. Geef mij brieven. Franqueme el camino. Maak de weg. Deme cartas Geef brieven aan mij, para que en koning. el bosque Zodat in los het bos taladores de los árboles me den leña. ik hout krijg. Porque como dijo Brandhout. alguien, Want zoals iemand zei, cuando te manden a hacer algo, wanneer ze u sturen iets te doen, primero di que sí zeg eerst y ja. después averigua cómo se hace. En zoek daarna uit hoe je het moet doen. Primero di que sí Zeg eerst ja. y después investiga qué es lo que tienes que En hacer. onderzoek daarna wat u moet doen. Envíeme mi rey a mí, Stuur mij, o koning. porque yo voy a edificar Want ik los zal muros de Jerusalén. de muren van Yo Jeruzalem voy a levantar opbouwen. sus puertas. Ik zal de Yo voy a poorten garantizar la protección opbouwen. de mi pueblo. Ik zal Yo bescherming les voy a brengen. ayudar a ellos a levantar sus casas. Ik zal hen helpen Les voy de a huizen ayudar a ellos a opbouwen. plantar sus viñas. Ik ga ze helpen. El que va donde nadie quiere ir, Degene die gaat waar niemand un día naartoe wil, estará donde todos quieren zal estar. zijn waar iedereen wil zijn. Cuando usted vaya donde nadie quiere Wanneer ir, u gaat waar niemand cuando wil usted gaan. haga lo que nadie quiere Wanneer u hacer, doet wat niemand wil un doen, día Dios lo va a poner a usted zult u ooit donde zijn todos quieren. waar iedereen wil Donde zijn. todos Waar quieren. iedereen wil zijn. Así que cuando lo manden, Dus wanneer u gestuurd diga que wordt, sí. zeg ja. Hágalo con excelencia. Doe het met Y excellentie. usted va a ver cómo Dios lo levanta. En u zult zien hoe God u Porque zegent. esa fue la oportunidad. Want dat was de kans. El amor, De liefde, la empatía, de empathie, meterse en el dolor de los de demás. pijn van de rest Un voelen. día levantó a Nehemías como el gobernador de Jerusalén. Nehemia was een gouverneur van Jeruzalem. Hello. Hello. Cuando tú vas donde nadie quiere ir, Wanneer u gaat waar niemand un wil día gaan, vas a estar zult u op een dag donde zijn todos quieren waar iedereen estar. wil Póngase zijn. de pie, por favor. Laten we staan Porque yo alsjeblieft. quiero orar. Want ik wil Yo bidden. quiero orar Ik wil bidden. por aquellos que quieren decir, Señor, Voor degenen die willen zeggen, aquí Heer, estoy. hier ben ik. Envíame a mí. Stuur mij. Listo estoy Ik ben klaar para tomar la palabra de Dios om het woord te nemen. y hacerla que se cumpla. En maken dat die vervuld wordt. No es necesario más edictos. Het is niet meer nodig dat er decreten komen. El que yo he escuchado, Die ik heb el gehoord. que Dios ha puesto en mis manos, Die God in yo voy a mijn hacer que handen prospere. heeft gelegd. Dígalo.